Дӕргъӕвсы цы ӕрыгӕтты форум уагъд цыд, уый бахӕццӕ йӕ кӕронмӕ. Ацы ран цалдӕр райдзаст боны цы хайадисджытӕ уыд, уыдон ныр сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Ног зонгӕтӕ, проекттӕ, ног фӕндтӕ, йемыдзаг сты сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ. Фӕсивӕд иуылдӕр сты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Се ппӕт дӕр сты Ирыстонӕй ӕмӕ сын ӕхсызгон у, ахӕм хъармӕй сыл кӕй сӕмбӕлдысты сӕ Ирыстоны. Цалдӕр боны фӕсивӕдӕн бантыст Дӕргъӕвсы рӕсугъддзинӕдтӕ фенын, алыгъуызон дискусситы ӕмӕ проектты хайад исын. Лекциты уыдысты зындгонд гоймӕгтӕ, платформӕ Дигори саразӕг Хуыгаты Зауырбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады министр Алыбегты Элла ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕстаг бон хайадисджытӕн бацӕттӕ кодтой программӕйы нысангонд цы раныхӕстӕ нӕ уыд, ахӕмтӕ. Семӕ ныхас кодта олимпион чемпион Роман Власов. Я счастлив, что я сегодня здесь. Хочу поздравить вас с окончанием очень важного образовательного вашего этапа важной образовательной истории. Я уверен, что вы эти дни провели с пользой, я уверен, что вы получили очень много полезных знаний. Вообще сегодня по праву, я уверен, наша страна, Россия является страной возможностей. И главное, эти возможности распределить и использовать. Роман Власовы раныхасы фӕстӕ уыд автограф-сесси, дарддӕр та ӕхгӕд церемони. Ахӕм мадзӕлттӕ дӕр ӕнӕ музыкалон номыртӕ нӕ вӕййынц. Фӕсивӕдӕн йӕ аивад равдыста артист Медойты Аслан. Уыцы рӕстӕг студенттӕ та сӕххӕст кодтой кафты номыртӕ. Церемони рауад цымыдисон, уымӕ гӕсгӕ сӕ алчидӕр йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ раргом кодта форумы тыххӕй. Такая молодежь, которая идет как пропаганда осетинской культуры, осетинской нации там далеко за пределами нашей республики. Несите свои традиции, несите свой язык, несите свою нацию вперед, прославляйте ее, и мы вас всегда будем ждать дома. Форумы ӕрвылизӕр дӕр уыд дискотекӕтӕ, рӕстӕг ӕрвыстой арты фарсмӕ. Уый ӕрбангом кодта алы горӕттӕ ӕмӕ алы къабазы студентты. Форум 2025 йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Джиоты Оксана, Плиты Олег, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон.